Merhaba arkadaşlar, Furkan Gozo 5'in yeni bölümlerine hoş geldiniz. Bugün Bandicam nasıl indiririni göstereceğim. Evet, Bandicam yükleyeceğim demiştim, artık telefondan yükleyeceğim. Evet, başlıyoruz. Bu Slider'ı oynuyordum, evet arkadaşlar. Evet, buraya tıklıyoruz. Buradan kayıt yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Böyle. Bir de ses kaydını bilmeyenler var. Onu da göstereceğim. Şuna geliyoruz. Çık pardon. Video deyip ayarlar, ses, bu. Bir de mikrofon. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.